Ah, lai tingga je buah pokat Mak Bangkeh, ha. Dimintak lai ka lah dapek dek baliau. Pokat makan tupai gin ndak ka lah dapek dek Mak Bangkeh. Ah, beko diambiak semberang lah. Ah, den mintak ka baliau lai. Ko lah ka dapek dek baliau ko. Ko lah buah ranyah ge ndak yo ka dapek ko lah. Batang salabek ah buah lai ndak dapek dek e. Wah, ko lah baliau ko. Wah. Ah, ko baliau ah. Oh, sia tu? Mamak dah. Ndak ado dah, ko urang kandak limau kapeh, ambiak limau kapeh. Mandi. Ado dah, ka mamintak pokat ka Mak, ah. Mintak pokat Mak dah, nampak den tarandah beko. Nyo ambiak lah dek urang ciek tu, ndak dapek den mintak nan tu dah, agak duo buah. Oh, pokat? Yo, pokat kan. Eh, baa lah tu anu ha, beko ang kecek lah Mak, ah, kisik beko nah. Tu pokat tu, nan batingga, masih ajo tingga nah, ketek nah, untuak ka tampang nah. Untuak ka tampang cana ado nah. Patang sabanyak tu ka tampang sado. Tak dapek mamintak kamanakan Mak. Eh, ti patang kato apo? Tang ndak mintak kato urang maambiak, kato labek patang bara, labiah 300 kilo tang nah, tujuah batang. Iyo, pi bamintak patang pi lah ado urang bakandak lah, cak Mak. Iyo, iyo, Mak, kok gitu, Mak. Ndak fair, Mak. Fair, Mak. Yo. Dia maambiak limau kapeh yang urang ado kandak. Yo bedo ba mamak. Mamak cimpilik kariang. Utak pitih sen daripado ka inyo ba mamak cak ka tunggu ba mamak lai. Mak kalerat. Kamanakan, kamanakan. Mintak kok mamintak lai rajin. Cubolah tanan lah. Tanan lah sapo urang. Wah, ini tampang. Kok lah babuahnyo, kok lah aponyo, bulek maknyo nah, kok ado tanah lai awak. Nyo buah pukat awak lah babuah lah. Ngarati tu nakan ka dah. Lah, yo. Ah, namo tu? Jawih tu sabik rumpuk kiro lah dah. Sabik rumpuk jalu. Dak ma rumpuk jawih mantaba tu, yo. Ah, yo sinan jabik muanyo. Ma lah ka disabik tu. Ah, sialan lah mangingai ya dah, ha. Oi. Manga dah? Eh, mangecek lah ka sia, mangecek deh. Ndak mangarati den. Iyolah, pakai kaia lauak dek nopa. Assalamualaikum, Pek. Iyo, Pek, dengan Mak. Kok pakai kaia baru dah lapeh baru ngah. Assalamualaikum, Pek, jadi ah. Ah, kok lah batalua lauak, ah. Lah batalua kan lapek ngah. Sadang maisi lauak dah sadang batalua. Eh, lapeh lah kulik kah? Eh, baa ko Mak lapen? Lah dari pagi tu angin tu nah. Iyo, tapi baru den bali bibit tu nah, Pa. Eh, ko tabek ko? Ndak tabek ande awak kah? Eh, bawa ka ma pai dang ah? Yo, Mak adiak kakak jo ande awak nak. Iyo, den adiak kakak jo ande ang, tapi iyo kamanakan den ang, tapi deh, baa lah den mangecek, tapi baru lah barapo tu. Lah guluang lah ka aia tu. Ndak taragak lah awak jo panggang nila tu, Mak ah. Patali ado alah nah, ciek ko apo lah pulang ko. Bawa lah ciek tu pulang, guluang lah ka aia tu lai. Eh, bagai san namo nah. Capek se lah, Mak. Lah, lah guluang lah ka aia tu lai. Eh, lai sandeh si bapak lai jo ande awak ah. Mintak lawik agak suka tak dapek. Yo, mamak ah, bana mamak. Nah, itulah, bawa lah lawik nan ciek ko pulang tu. Mamak, mamak, yo ndak mangarati ado mamak lah. Ah, awak rumpuik jawi, ya. Alun salasai, sia lah nan manalepon kan. Rumpuik jawi alun salasai lah. Nan nelpon-nelpon lah. Halo, assalamualaikum. Ha. Oh, karambia lai. Ma nan mudo? Ah, ado nan masak, ado nan masak lai, nan mudo lai lah, ka bara buah. Oh, iyo deh, kan untuak baralek. Jadi, nan mudonyo bara buah nan mudo? Ah, deh, 50 nan mudo, deh. Nah. Aman tu, aman tu. Nah. Assalamualaikum. Ah, masuak jo proyek. Ah, diambiak karambia mudo 50. Karambia masak agak 200. Aman tu. Ah, kudian lah ko lu kah. Cak itu lu. Di pai ka lapau cik lu nyo, ka buek samba, bali karambia cik lu nyo mah nyo. Di pai bali karambia lah cik lu ka lapau nak. Eh, ado mak bangkeh tu ha. Ambiak karambia, mintak karambia mah cik lu nyo. Ha, iyo mintak karambia mak bangkeh cik lu. Ha. Mak, manga Mak, Mak? Ambiak karambia, Mak? Ambiak karambia dek kau. Eh, mintak gacik, Mak, nan gaeknyo, Mak, untuak ka samba. Eh, baa lah den ka magiah karambia ko, urang bakandak ko dak cukuik doh, urang kandak 200. Karambia san 250 barunyo. Iko ciek ado ko, agiah ko, ko ciek timbua samba, Mak, ah. Eh, apo nah, dak cukuik doh sari. Baa lah den ka magiah doh. Eh, ciek dapek lo, ndak cukuik tu banyak karambia, Mak, ciek nyo mintak dek kamanakannyo, ha. Iyo, tapi lah dikecek ndak cukuik doh. Nah, iyolah, kok ndak dapek, iyolah payah bana mah mamak, ah. Mamak yo samparono. Yo cipilik kariang bana. Mintak karambia ciek yo sarik bana. Yo pilik. Ketek ati den mak bangkeh den. Pokat lah siso tupai dimintak ciek, indak ja dapek, eh, ka dipangan lah mamak. Mak kaitu ndak lah nak mati dah lameh awak ni. Apa? Assalamualaikum dah. Salam. Manga? Ado dapek duit tu dah. Ado pak mak bangkeh adang deh. Tangah hari ni lai. Ketek di den lawang. Ah, tu. Dulu pokak ko labek buahnyo den mintak ko lo. Mak, mintak pokak mak agak ciek mak. Eh, kok nan pokak dak usah tu. Nanyo kandak ni urang nah. Nyo bali buah batang ni urang. Bilo dah mintak tu? Iyolah, agak lambek lah. Lah awak kan tadi nak tahu dah, dah mangaia lauak lah. Ha. Tibo urang gaek tu ambiak-ambiak rumpuik. Ha. Dapek lauik sikik tu, Pak. Iyo. Kalau lapeh kan? Eh, badaso, Mak. Tu lah, badaso, Mak, yo. Ka balau, ah. Ha, mintak tu nan sikik ko, Mak. Ha, tu lah, lah gini. Ndak tundon se lah kubang tu. Ni urang gaek tu. Ndak, mamak kadang pek mak celako anak. Ah, tu dah lewat katai lau tadi. Ha. Awak kecek tu ndak sarandai sabapak mak jo andai awak. Iyo kaitu, San. Ya, lalu waktu nak, lauik ko baru balapehan, lalu ngajang je lah. Itu mamak kok takuik dek bini, pa. Kalau dikecek bana, bisuak ka, angka ka babini lah ka. Takah ndak awak ka maben lau nak. Eh, sang ka maben lau sini awak dah nak. Mungkin bini ka maben dah. Nak. Biak lah kok ado bini lau di parak ko, nak tu. Dan ibo ati jan ni. Nek, awak talapau bajalan, ah. Hah, manga ado di siko kah? Ko baduduak siko duduak kah, manga kah? Ah, duduak, duduak, dang mata-mata mak bangkiah. Eh, jak ma ko mambawa karambia kah? Jak di lapau mambawa karambia. Mamintak ka mak bangkeh nak dapek deh. Ha, tapaso pai ka lapau, maingkang-ingkang nan ka lapau tu bajalan, ha. Nampak ari paneh, bajalan ka lapau. Itu bahaya lai lah bantuak itu, mamak, ka dipangan je lai. Mako bolah siak tibo babali lah, ka lapau ambiak se lah. Iyo, baa ka maambiak nak dapek ceknyo, kurang ceknyo. Ha, karambia ka 200. Payah. Punyo balau tu punyo awak ja. Kecek awak kan iyo tu. Kecek balau lo nak ngapo itu. Jalan mamak pitik muli tu. Ha, tu tapaso bali lai. Tapi kok ka bini nyo, Pak? Namo babeh nah. Mak kalera tu mamak. Deh, nak betu tu dah. Ha. Deh, buek samba lu deh. Oh, ka kuali kan tajarang ni nah. Ha, pe lah buek samba lai. Ha, deh. Kan barang sawah. Iyo, pulang lu deh. Pe, pe, pulang. Dah, pulang lai. Oh, indak. Eh, onde! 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 Eh! Nah, mamang jatuah tu ah, lah tajatuah tu, lah tajapak sinan lah. Oi. Tu ah, tu ah, mamang lah jatuah tu ah. Capek lah. Iyo lah jatuah nyo. Iyo tu ah, lah tagalimpang sinan lah. Eh, ndak lah ka mati dah. Capek lah tu lah tagalimpang lah tu ah, sinan lah, tajatuah tu ah. Oh, deh, iyo, dek manciluak karambia. Tu ah. Mamak dia tu yang keluar lah. Dek lah, kalau ndak mati lah. Mati juga anak. Sudah. Sudah lah. Lari lah, capek lah, lai nak mati. Onde kaki den sanai do sonsang mah. Mako kaki den sanai do sonsang. Onde. Onde. Eh, onde. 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 Tolong deh, tolong deh. Batua ko mamirik anjiang mati, sanang mirik deh ga. Mun anjiang mati, sanang bo deh mah. Oh, ayun, Pak, ayun, Pak. Ndak, ndak badaikua, luruh, luruh. Oh, luruh, luruh. Alah, onde. Onde. Lah. Deh, antak sapamantak anjiang mati mah. Eh, eh. Lah, kama bawa kah? Bawa, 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 bawa ubek, bawa ubek. Dah, dah, agak kancang lah dah. Wah, agak kancang. Payah kuah. Minyak lah abih lah, kuyang ah. Eh, ndeh. Jadi minyak tu, bahaya abih minyak. Oh, tak ado minyak lai, Pak. Baca dulu dah. Eh, baca dulu, Yang. Eh, ndak, ndak ado nampak lah. Kau ndak banyak kah, Mak kah? Itu wak busuak ati jadi mamak. Mangaia lauik di tagah. Mangaia lauik tagah, ambiak karambia tagah, awak nak maambiak sorang. Tu kok takuik bana mamak di bini ko, ko model apo? Oh, Mak, Mak. Eh, dia nak mati, Mak dia. Mak, tigo lah, Mak. Ah, sadar, Yang. Tigo, tigo lah. Bau ciek anjiang ah. Ah. Lah nan ganggam parangai lo kah? Ndak. Boncek anjiang. Kok iyo nan ganggam parangai ndak? Ganggam parangai lo ndak? Deh, boncek anjiang. Itu. Ah. Deh, kok ah, tu. Cik anjiang. Eh. Itu. Kok dari cik anjiang? Tajago rancak kan gitu, biak dang dah. Aduan sangkiduang lau lai. Lakian sangkiduang lau tu cik anjiang tu. Kok kaki sia mah cik anjiang kah? Eh, jago amak dah nah. Eh, ah, lah jago. Deh, deh jago amak. Boncek anjiang sama. Deh, lai ndak ba amak, mak. Deh. Boncek anjiang san. Manga amak tadi dah kau baranang awak lah, bang. Eh, boncek anjiang, bang. Itu di mana, bang? Deh, boncek anjiang. Kaki ambo boncek anjiang sana. Kaki ambo manolong amak. Itu dak manolong amak. Kaki ambo boncek anjiang, san. Ndak tu deh, Mak. Kok ka rumah sakik? Rumah sakik lah kini, Mak. Eh, ndak, den ndak ka basuntik dah, Kajang. Ndak, den ndak ka pai rumah sakik dah. Ndak bitu dah, bawa salah dah, tampek Mak Sarambai dah, tampek mintuo, tampek mintuo salah. Ndak nyo suntik, Mak, rumah sakik tu. Ndak, ndak ka rumah sakik dah, ka Mak Sarambai, Mak Sarambai salah, tampek mintuo salah, den. Apa, tampek mintuo? Tampek mintuo salah, den. Mak, namun suntik, Mak. Tampek mintuo salah. Minyak ndak ado lah, dah. Yo, tampek mintuo salah, den. Tu ba becak. Den ndak patah-patah becak den. Den kok patah-patah becak den, namuah den tu ba lah. Balau ko model tu ah. Lai ka bawa ka rumah sakik, ndak buliah lah dah, den bawa pek tuang je lah. Antah kali ka dibawa-bawa rumah sakik, ka jatuah dibawa rumah sakik, lai ka becak, lai ndak bagai alah becak lai. Becak balau dak jo becak tu. Ondeh, ondeh. Kalau dak jo becak, balau manjek karambia je tu. Oh, manjek karambia. Dak jo becak. Iko anak bini jo kamanakan samuanyo. Awak jatuah, becak den nyo tanyo nah. Lai ndak ba becak den. Laki tanyo ndak becak tanyo nah. Becak ko pangkuk galeh ko mah. Dak, betu dak, turun salalu lun tu, Abang. Laki ditanyo ndak becak doh. Ko lah pinggang sakik, sagalo sakik sudah. Ah, habis sakik. Eh, ko bakumua-kumua takai ko, ko baa ka mambawa naiak ka ateh rumah ka, lanyah lah rumah lanyah. Eh, jan diturun-turun lai. Basiah sasiko lu, kumuah rumah awak ni. Rumah tu keramik nah, barasiah rumah den, den lah panek. Tu kumuah lah becak tu ko. Ha, basuah se becak tu sakali. Basuah becak, Pak. Iyolah, siko. Iyo, Pak. Anak dek kamanakan dek itu lah. Samo lah. Kenapa ambiak anjiang gak mah? Disiraman lau. Ko lu dimandian lu. Oh, mandian lu. Mandian calu. Deh, lai dak tabedo bana lau dah. Dak tabedo bana lau dah. Eh, dia lah, eh. Bangkai lu dah nenek deh. Pak Dang, nan kecek tadi. Saha tu, eh, deh. Dak. Tu mamak ko indak lah baraka deh. Antah ang samo sajo amaknyo mintuongnyo. Pedih. Wah, mandi lai. Wah, mandi lai sai. Wah, mati laki. Mano ko? Dah apo nak karajo ko, ha? Eh, ndeh. Dak, lah bawo naiak laki tu. Indak disiram tu di lua ko dah. Ndak sadang aia cember tu nah, disemprot je ko nan agak abih, nek. Duduak, duduak lah aia cember, kurang basiah. Tolong mandi, nek. Kalau manggeretek den dingin tadi, capek lah. Lah sakik pinggang den, nan capek lah angkek den lu rumah tu ah. Rumah kumuah nyo nan cameh kan. Oh, becak den cameh kan. Buah anu lah manggeretek nah. Manggeretek jangguik lah. Tolong naik cek noh. Lah, Pa, duduak, Pa, Pa, picik lah, Pa. Picik, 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 Pa, picik, Pa. Pa, kaki lah salah, Pa. Ndak, kaki lah salah, lah. Kaki lah tu. Mancungkureh tu nan diang jak tadi mah. Elok-elok, Pa, elok-elok, kanai, kanai. Lah, iko lah elok-elok bana. Ndak, kanai salah. Alah, nak kanai lah papuh dah. Onde, mande. Eh, jan dibawa lah ka lapiak, siko salah pek den lah, kumah. Jan dibawa lah ka lapiak den lai. Siko salah. Ah. Atu baa lai. Nyo cameh rumahnyo ka kumuah nan kadainyo. Yo, cameh rumah. Becaknyo nan pikin. Yo, becak. Kok kamanakan dak itu lah, lah mangaretek, becak tu kadang jaso nah. Baca dulu lah. Itu ah. Dah, ba lah masakik dah. Ah, jan masakik lai, lai masakik kadang nah, bia ancak diuruik nak, uruik ka gantiang. Ah, uruik kanai ya 10.000 kanyang uruiknyo. Kok masakik baratuih ribu, 5 juta kanainyo. Indak patah, jan patah ko dah. Ah, diuruik lalu. Ah. Buek salah. Nah. Tu baa kini mancari dia tukang uruik kami tu. Ah, baa kini kokoh no, minyak-minyak dan sebagainya. Ah, deh. Deh. Cari lah tukang uruik lu. Ah, wah, deh, deh, deh. Ah, deh lah. Wah, ah. Lah. Ah, cari lah tukang uruik lu kalau no. Tukang uruik kami lu. Kok ndak ado lah tukang uruik ko, dak ado. Sudah ko dak ado, oke lah, ado lah ka pandai mah lah. Lain, ndak masak bana dah awak dah. Iyo. Tukang uruik lah dicari. Kok ndak ado, kok ndak ado. Salah, alah, pi lah ado ka alah, alah, alah. Di rumah. Alah. Lah, ah, cubo lo kok ndak ado, urang lain kok ndak ado. Salah, alah. Jadi. Nah. Lah. Ah, ada, bantuan sosial aja mau buat kan. Ah, deh. Lah, duo. Eh, apo kan apo dah, dah? Kok ndak ado urang tukang uruik, kok telepon mintuo kan. Ah, deh, deh, deh. Nah, ah, mintuo buek, ubek, ubek ni. Ah. Nah, ramuan. Ndak, ndak, ramuan bialah kami kan buek langsung. Lah. Lah. Ah, duduak siko, Liang. Bakiak sado. Ah, takah itu nyo, Pak. Iyo. Pak, mamak awak, parasaian mamak awak. Iyo. Apo ayah jo manuah bini takah itu? Kamanakan mamintak ndak ado nan dapek, dah. Ah, kok ka awak takah itu pulo nan mamak. Ah, nan dimintak ndak ado nan dapek, cek lah bantuak bininyo tu nan ka mabehnyo. Ka mabehnyo lah gaek, eh. Jan ka lah gaek kini sen dicaliak pe nampak ka tadi. Ukuran mamak. Kok lai balau ka dikameh dulu, kiro becak lo nan tanyo. Eh, cek kok lai risau di mamak, ah, kiro becak nan nyo risau nyo. Becak nan nyo tanyo nyo. Deh, tasirok darah den mancaliaknyo mandi mamak tadi nah. Tapi kalau elok mamak tu bawa bana ka rumah tadi. Iyo. Nyo ibaraik kapak buruak tajua maha, Pak. Iyo. Sadang mudo, alai ndak tantu dek kamanakan. Kamanakan, yo. Kuno kok lah gaek, awak sen ka mabehnyo. Eh, ndak masuak dek awak, Pak. Lah gaek tu awak manjapuik lah, betul. Ah, awak ka mabeh. Awak ka mabeh, kan. Bini nan nyo anjuang tu bantuak tu ah, baru tibonyo. Becaknyo nan nyo kamen, becak buruak dah. Mamak awak ni caliak dah. Oh, ndak mamak awak dah. Ah, saharusnyo betul ah. Ah, ndak betul sano. Abang mamak tadi, ah, gendong mamak, ah, latak dah tapek lalok, ah, ka tapek lalok kah? Ka ateh lantai abang mandi lah tu. Ih, ndak, kok ateh lantai jadi lah. Baru tibo lah nyo sambua jadi simbe kan. Iyo. Tasirok darah nan caliak. Kok ka dijapuik jan manyeso awak san. Iyo. Kok ndak ka dijapuik awak nan punyo. Awak nan punyo. Mamak awak juo. Iyo. Ah, nan nyo karajo malu awak, ah, kok salah karajonyo nampak dek urang malu awak. Iyo. Ah, tu manakannyo lai banyak tu nah. Manakannyo tu bapitih-bapitih, nanti duit tu kecek urang nang. Tapi mamak ko ndak lah tu duntuang nah. Parangai buek-buek gai. Takkan biciak manakan tak dapek. Dia pokak digiak tupai dimintak nyo tak dapek dia dah. Samo lah, dah awak mangayie sini kalau tagah lah. Ah, kalau tagah kan? Lah itu dah awak karajo lah kini bah. Ah, iyo, ganti pelajaran dah balau urang gaek tu. Lah. Pas caro yang kini lo kan sakik pinggang dah. Sakik pinggang. Ah, caro bantuak sakik, sakik buek-buek yang. Nah. Iyo, batua. Eh, ndak tawang ka tu tonda tadi. Tahu lu baso cik anjiang dah tarumpang. Tahu lu cik anjiang di kaki, ya. Ah, cik anjiang di kaki. Bun cik anjiang ndak lupo ka urang pingsan, mah tahu deh. Pingsan ndak model tadi tu. Oh, ndak model itu dah. Ah, kini wak karajo lo lah. Ah. Wak bali lah dok tu. Iyo. Ah, tu beko wak sagiliang dek sari. Awak sagoreng lah nyo di minyak tadi, wak sudah wak kecek untuak paubek. Ubek sakik pinggang ka balau. Kecek sadang minyak Sungai Badak ka balau tu. Iyo, iyo, iyo. Ha. Iyo. Minyak Sungai Badak ko urang sinan, urang patah tulang nah, nan buek ngan mak cek ke tu. Iyo, iyo. Ha, beko lah nyo uruik je, nak tahu pulo lau kan. Iyo. Partamonyo, nak nyo sadar lah. Iyo. Baraso kamanakan ko jan ditakai-takai tun. Iyo, awak nuruik ka Da lah. Ha, iyo tu. Tapi iyolah, cek urang anak pangku kamanakan dibimbiang kan bak tu, ndak di awak ko ah. Iyo. Kok dak balau dak suo ka tu nak. Sobok. Akok di awak ndak basobok dak ka itu mamak tu nak. Ndak. Yo kan niniak mamak tu, anak di pangku kamanakan dibimbiang. Akok nan mamak awak kini ko baa yo? Anak di pangku kamanakan dijinjiang. Ah, dibunjiang lah gai, ndak lah dijinjiang. Iyo. Ha, anak-anaknyo nyo pangku, kamanakannyo nyo bunjiang, nyo jinjiang, ha, jadi marasai tibo di kamanakannyo. Iyolah, itu salah. Di jalan cari lah tu, tu. Awak bali duo kali. Duo kali. Ha, tu ah. Kok sio gadang sari, tapi jan tabatik lah dang sari. Sari ko pebo mah. Iyo. Ha, kok tabatik dang ko ah. Eh, ndak namuahnyo dah. Iyo. Nyo walaupun ba, ceknyo mamak inyo, ceknyo nah. Ayolah. Ha, iyolah, cubolah. Lah, lah, lah. Cari doktor dulu lah. Deh. Ah, lapor siapo ado ni, Pa? Doktor, Pa. Lapor si tu, ah, pek lah, caliak lah. Awak bali sini kat tidur. Lah, den boleh, Kak? Tapi lah dua. Kok lah dua tu, iyolah dapek ang, Pa. Tukang giliang ni kau cari lah nyo. Dia cari giliang. Dia cari giliang nak. Makan sering. Sampai caliak mak deh, bang. Mak deh, dia nak kerah mak deh. Aduh, dah banyak aka. Ndak ado kayaknyo sakik dia. Leh, ndak ado ke sakik bana. Inyo banyak aka. Eh, dak tu, Sari. Ha. Ko urang pecah lele bakandak apo lah ado kutu. Tapi nan sudah bagiliang, tolong giliang tak deh, goreang cek. Oh, jadi ko untuak saba ko? Yo, iyo, untuak pecah lele, buka bajua pecah lele urang bakandak nah. Tu ndak jadi den pai mak dah. Yo, pai je lah ka mak dah, ko beko lah pulang sinan tu, goreang tu. Eh. Pulang lah goreang manggiliang ko. Yo, samarang lah pulang pai mak dah, ko jadi je. Ndak pai lah pulang lah goreang leko lu. Mak dia lah sehat nah. Ayolah, lah, pai. Ayolah, dah pai giliang deh. Deh, lah, lah. Ha, dah. Ha, nampak dang. Ado kang goreang, jan ragu lah, kang goreang murah sabanta doh ambiak tu. Ha. Eleh ka pai caliak mamak ni, suruah se ngiliang lado nah. Nambah-nambah karajo san, suruah ngiliang lado. Iyo, iyo, iyo. Ko ha. Kok iyo pakai lah, pakai lado kutu lah, pakai minyak, ah, lah cukuik sado ko. Lah. Alah, Sari. Lah, ko ah, patuik-patuik nah, guno ko. Tapi urang pecah lele nak bakandak, nah. Apo? Urang pecah lele bakandak ko, nah. Onde, iyo rancak ya. Ah, nyo lai minyak sampai lu Sari lado, ah, ka bajua, nah. Ka bajua, di minyak tu, ah, tu. Minyaknyo untuak urang pecah lele. Ado, ado boto ketek, ah. Boto ketek? Boto ketek kok ado, cari cek, ah, Sari. Ah, cari. Cek, Pak. Buang minyak apo, ah? Takana den, Pak. Baco lah mamak, baco baruak di gigik karanggo, baco gaya mamak tu mamakai minyak ko, Bang. Iyolah, tabayang awak batik. Bia nak yang raso tu nak. Bia nak apo, Bang? Mau nak tahu jo. Jo untuang, mau. Untuang. Yo. Buliah nak jan bini ka bini je. Ko minyak awak. Rancak je, ah. Assalamualaikum. Duh. Ah, ka pai mantan ubek, ah. Oh, mantan ubek. Mamak, ubek, oh. Ubek uruk je tu. Ubek uruk lah, ndak rancak, oh, minum ubek kah? Iko ni minyak sungo badak, maubek sakalian nan tengkak-tengkak, ko ubeknyo ngam tu. Oh, ubek sungo badak, bak kato urang dulu, ndak? Ah, tu, ah, ubek sakalian uruk, nan ya? Ah, ubek uruk, ah, tu. Ubek patah, ubek takilia. Ubek takilia, sakalian tulang nan patah, nan tengkak-tengkak je ko urang baiak, ah, ubek dia baiak, ya? Yo. Ah, iyolah, ado putiah mah, ya? Ah, ah. Lah, yo. Amak dah, dah. Dah lu. Amak tadi yo lo tu bagolek-golek, santa lu, tunggu talu, mantua jago, santa lu deh. Ah, deh. Mano? Mantua jago talu, duduak talu. Ya, kau nak gadih sia kah? Kau cucu mintuo mah. Eh, cucu mintuo. Ya, cucu mah, ha, ha. Ha, ha. Nuruk lan ya. Ha, ha. Boleh buat mak dia lu. Buat mak dah lalu. Yo. Den kan itu ka mak den tu. Iyo, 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 iyo. Cameh den kok sakiknyo. Ha, iyo, iyo. Iyo ndak ah. Mamak ndak tantu untuang nyo. Kalau dikaji-kaji nah. Yo. Dah, jago lah lai. Ko si Nano ka apo ko ah? Ka maanta ubek ko ka bauruk. Eh, jago calu deh no. Jago lah tu. Ha, deh. Oh, buliah dah dakek ubek dah ya. Ah, iyo, itu tu. Wah, jago lah. Dah, ko si Nano lah tibo ko ah. Ya. Si Nano tibo ko, nyo ka maanta ubek uruk, nyo ka mauruk dah. Ah, nyo ibo nyo dah. Apo lai ka baiak. Kalua lah, lai, kalua lah. Ari lah, antah ko pacik lai kin. Ko pacik lai kin, ko sakik mangang lah tu lah kin lah. Ya. Ah, lima ko. Ambiak siko. Ah, ibo awak tu. Ah. Ni. Ambiak pulang, ba, pulang. Ba, Mak. Aduh, dah, pinggang sakik. Ah, lah sakik, dek ko sakik bana, kini paruik ko jatuah tadi. Ko sakik bana, ko pinggul ko. Pinggul? Yo, dakek kunci-kunci pinggul ko sakik bana, mano. Ndak putuih lah rawa mak ko lah. Entah. Ndak, dek ko tadi gak talambuk tadi gak. Ya, ko lah. Ndak tantak ko lah, jatuah ko lah. Iyo, gak ngako tulang rawan patah, Mak. Mak. Ko, Mak, ah. Ah, ko minyak uruk. Payah mancarinyo, Mak. Minyak uruk baco itu gak kami baduo, ah, dek mamak, ah. Iyo, iyo, abih. Ko minyak apo? Iko nan minyak Sungai Badak. Pokoknyo hari ni mancari paruik, paruik nan litak, paubek kaki nan tengkak, jo ko nyo ubeknyo tu. Oh, iyo, iyo. Ko nan ubek sabananyo. Sabana ubek. Ijau, Mak. Ijaunyo tu, Mak, yo namonyo darah ula ijau, darahnyo, Mak, karambia, karambia ijau, itu ubeknyo nah. Sungai Badak ke, ya? Sungai Badak namonyo. Itu dah ada lakek lah deh. Iyo, Mak, lakek ndak ke, kok indak, ibo ati kami nan mancari nah. Caro malakeknyo kamari. Ah, betul, Mak. Lah. Ndak, anu, oh, dano malakek setek tu. Ha? Eh, indak, indak, jan lai je. Ha? Bialah balau malakek, eh. Balau malakek, eh. Iyo, paknyo kan nan rumik paralu lakeknyo bala, kamar rasok, nan rumik. Iyo, iyo, di, apo, namonyo tu, cak siko, Ndak, nak kecek urang tu lo, ambiak tu kito ka muko tu. Ah, tigo kali keceknyo. Betul. Ah, tigo kali. Ba, iyo. Bagus iyo kan ka pakai kaki. Oh, nyo jatuah ka sabatang badan tadi, kan? Iyo, nyo ado kan di kamar. Onde, kok mancaliak lah Mak Sarambai ndak? Karambia lo jatuah, dah, dah, mambiak dia nan malambin. Ha. Dah, ampia balambin dan semua karambia lai. Ha. Tu lai nak nyo tolong lai batu di bawah. Indak, lai dah, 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 katapek. Oh. Mano tadi takasi den yang duo tadi nak. Ba. Ah, namonyo tu, den jatuah mode tu manyempureh, den mairik ma kaki den sanang rundeh mode duo, ndak dukuang den dah. Oh, tak ka mati kacameh kan, nah? Ko nan kacameh bana. Ah, tu, bairik se kaki tadi. Ndak raso bana dari tadi. Ko Mak Sarambai lain kali jan dakek tu jo. Ko laki tanyo ni ndak becak nan rusak. Ah, laki amak jatuah tu. Atu ba becak den. Eh, piyo becak. Ndak becak tanyo ndak. Laki tanyo ko laki ko mano laki. Iyo, talampau takajuk. Dah takajuk, dah sasek, sasek. Betul lah tadi ka mano. Nah, betul lah. Talampau cameh. Ah, ada laki apa dia? Cameh dia nah. Ah, iyo, Mak, kira caronyo kan pandai, Mak. Yo, baru ka muko. Baru ka muko titiak. Titiak ka muko tigo kali. Ah. Tigo titiak. Betul tak? Lah. Aduh. Ah. Baru kamari lu. Baru kamari. Baru ka muko. Ah, baru dari ateh ka bawah sabatang badan. Ndak, dari bawah lu. Dari bawah, ah. Oh, dari bawah. Bawah lu, dah tu katiak, dah tu bawah muko lai. Muko titiak ka mato tigo kali. Oh, betul. Tigo-tigo kali kecek urang tu. Betul kecek urang. Ah, yang itulah deh. Iyo, kayaknyo, ko cayo mak ka bisa balari mak di minyak. Iyo, iyo, nah. Barancak minyak. Iyo. Barancak minyak, minyak lah bisa lari, ya. Iyo, indak, namak bisa balari. Oh, iyo, cako minyak bisa lari malakek ko kan. Ah, jadilah. Lah. Oh, cak lah lakek lah lu. Ndak betul dah lakek lah dah, Mak, lu, Mak. Lah, apa awak kanai cak dulu lah. Tapi, ah, bajanji dulu tadi je, suka deh lah. Lah, lah. Lah, tu, kami mantap minyak, Mak, lakek lu. Ndak, iyo samparono, Mak. Eh, tarimo kasih deh, non, deh. Ka iko yo kami nak ka mana, nah, yo ndak balah lai. Nah, ka itu kami ka mana, ka mana. Tonton lah capek baiak. Yo, yo. Ah, tonton capek lah, lah, tu. Sakurang-kurang kok lai kalalu ko dah, ah, makai ubek no, ah. Ah, mudah-mudahan lah, Mak. Yo. Mudah-mudahan. Tonton lah kalalu, eh. Nah. Makasih banyak, anu. Jadi, berdua samo-samo, tu. Ah, yo, biar nonton tu mau jarek andaknyo. Ah, mau jarek andak tu, ah. Yo, yo, yo. Nah. Ah, cubo lah lakek tu dah. Deh, yo. Pikia deh, yo pandai kamanakan, yo elok kamanakan yang kadang. Yo, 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 yo. Yo elok. Lai dapek kamanakan dah, nak, lai dapek urang makan, mau nak. Ah, lakek lah lu. Oke, lu. Tu iyo lah ado kutuba nah minyak tadi ni, Pak. Iyo. Baco a siambuang nan gaek ko, baco baruak digigik karanggo ko dah caliak. Iyolah. Nak bajalan lah, gai. Ah. Eh. Oi. Marilah, Mak Sambai lu, ah, di lakek nu pek danuh di lu. Ah, di lakek lah. Ko yo kami nakan, ko nan kami nakan. Yo. Pandai makan nan gadang di rumah. Bek. Contoh aja baiak lah. Pado bebek ka rumah sakik. Nyo keceknyo, di apo ko ka banyak lu, nah. Di siko lah dapek dah munjua. Iyo. Ah. Oh, di banyak, banyak agak di ateh pusek mak agak banyak keceknyo dengah. Ah, tu. Ah, ah. Munjua kaki tu. Oh, iyo, ya. Munjua. Ah, tu ah. Nan agak jalan dah. Nyo agak banyak dah kecek ko, ceknyo. Iyo. Ha. Dakek nan ko kunci-kunci ko sakik agak tengkak bajalan, nyo. Iyo, nyo paruik nan sakik bana, di banyak-banyak nan dakek ko. Iyo. Tu ubek sungu badak bana, nah. Iyo, sungu badak. Urang sisuak dulu kan itu deh, sabalun ado doktor. Tu kan elok kambang, jadi kamanakan pun nyo paratian lah ka awak. Ah, iyo. Nyo kan iyo lah, nyo pado mamak ka urang, cak mamak ka mamak kontan, cak nyo. Iyo, kan iyo ka dibaleh jaso nakan dek awak kah. Ko kapalo lah nak kanai tadi tampeh kah? Din, din, din. Karambia dah jadi, atuih dia lah balambin. Ndak karambia sana nan balambin bawah lah. Banyak keko tu ah. Katiak keceknyo keng ah. Katiak. Katiak dado. Mariah, mariah, gai. Tunggu dulu, tunggu dulu. Duduak tu. Ah, tu ah. Dah nyak den uruk nah. Ambiak dah ka pinggang tu, Tek, ah. Nyak den uruk. Adong ka pinggang dah. Den kok muruk-uruk ko, lai dak pandai lah saketek mah. Ka pinggang, ka pinggang. Bismillahirrahmanirrahim. Lah ka pinggang, ka pinggang. Ka pinggang. Ah, tu. Ah. Ka banyak lah lah. Ka banyak lah. Katiak lah lah den lagi. Katiak lagi lah. Lah banyak ko lai. Lah nah. Caknyo muko tadi ke, ya? Ha, wah. Taruihlah. Padiah, ha? Ha? Padiah batua ni, ha? Tolong, tolong kain dek lah. Ba kok padiah? Padiah bana, ha? Ha? Eh, ba kok padiah? Onde. Tantu lah jalan ubek nah. Ya, kayu nak. Ayo, ayo, taruih jalan nah, dia lah. Tolong ambiak di kain lap di lua. Ba, ndak buliah bala, baseka-seka. Yo, Pak Amat tu ado pati, ambiak lah. Eh, taruih jalan, ambiak. Ambiak lah kain lap tu, ha. Eh, apa mareh-mareh, Mak? Iyo. Tolong, tolong, salah. Mareh-mareh, yo, tolong ambiak, jak. Yo, eh, alah. Onde, Mak. Capek lah. Onde. Abah, onde. Apa bakipeh? Yo, tolonglah, tolonglah ketek lah, dok, kain lap tu, ha. Ndak buliah seka-seka, tu. Yo, tolonglah, cak mato dan, onde. Onde. Onde, Mak. Onde, aiko. Capek lah ambiak, eh. Eh, deh. Capek lah ambiak ni kain lap tu, adek. Onde. Eh, inyo ndak buliah balap, yo, tu. Bukan niat, ah. Eh, bako baseka. Ah, onde. Onde, angek-angek. Onde, kajai papuh dek nan kanai. Kok kanai kajai papuh? Kaus lampu bukan nan kanai, onde. Onde, patuah akak ko. Onde. Eh, tapi minyak sungu badak. Onde. Minyak sungu badak, ah, nyo agiah apo? Minyak sungu badak, nyo agiah pakai maruyak. Lai, lai, lai jalan, lai jalan, ubek. Onde. Ah, tambah cak lai. Eh, ndak. Onde. Tambah jalan cak lai. Onde, onde. Hah? Onde. Tolong kipeh Mak Sarabai. Ba, ba, ba. Tolonglah kipeh, ambiak tu kain kipeh lai kuah ni. Ah, nak kain kipeh ko dia dah hilang lah. Kaus lampu den nak kanai jo kaji papuh den. Den. Onde karampang den bagai, katiak den bagai. Capek lah Mak Sarabai. Onde, aiko nan nyo agiah. Aiko nan nyo agiah, Mak Sarabai capek lah. Onde. Onde, capek lah, ha. Onde. Nipeh lah kok jo nino kok jo agai aku. Onde, jadi, ah. Onde. Onde, onde, kajai papuh dek nan kanai. Kanai kaus lampu dek, gai. Onde. Onde, onde badan den, onde ndak ado kawa den supai ko tu. Onde gayu bana lah, gayu bana. Onde. Indak angin lah. Itu angin lah lapeh nah. Onde. Yo tolong lah den. Onde ndak ado kawa den. Ndak ado kawa den. Ma, aia dalam ember, aia dalam ember, Ma. Onde. Onde. Onde, onde. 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 Onde angek-angeknyo lai. Onde. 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 Onde angek-angek lai. Onde. Mak Sarambai. Oh, Mak Sarambai. Onde, ma lah Mak Sarambai tu ko. Onde. Mak Sarambai. Onde. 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 Onde angek-angeknyo lai. Onde angek-angeknyo lai. Mak Sarambai. Oh, ba. Eh, ai, tuan lagi. Onde, di aku. Pi keceknyo minyak sangu badak. Lai dak lah duo kutu nan nyo gidiang kah? Keceknyo sangu badak. Onde. Samakin nyo ubek, samakin mambangkak, samakin nyo ubek, samakin maruyak. Onde. Onde. Ah, tu lah, jan dikarajoan kamanakan, kamanakan ko nak mamintak agiah. Onde. Ah, kamanakan ko dak ado nan bodoh kan, sado lah kah. Onde. Dak ado nan cadiak bagai. Kamanakan macam ani-ani sangko bodoh kan. Nah, banyak karajo. Jan banyak jo carito, jak jam 3 deh. Banyak carito lah. Lah nak magrib lari jak jam 3 deh, den kangek deh. Onde. Jatah kamanakan tu agiah. Onde. Banyak deh. Onde. Wah, cek parah awak kan ambiak surang. Onde. Nah, ladi, nah, ladi, nah, lakeh baju lai. Capek ambiak nanduak. Ambiak nanduak. Wah, panduak ah. Onde. Dek, tambah basuah ni, tambah angek nah. Ndak, nduak iko kan babau lah nduak, ha. Mati dek kilai. Nduak nan cak lai ko, ah. Ah, mati dek kilai. Nduak tanah capek lah. Onde. Onde. Onde, samparono bana. Onde. Onde. Den kok basobok ko yo den cancak katupek diangnyo. Ah. Sobok ko yo den lambin di pinggang ko nah. Mangalanja tenyu di rusuak an di daguak ambo ko, kok sobok kaduo-duo. Mati ang den kaduo-duo ko ngayu ko indak lah. Onde. Nah, nduak ah, nduak ah. Onde. Apa? Onde. Apa? Onde. Apa rasonyo? Nyo karajo. Jan banyak jo ciko. Onde. Onde. Tua mantang jadi mamak, awak nan bapasu sorang. Jan banyak jo carito, Mak Sambai. Onde. Kurang ditiru. Onde. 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 Onde, oi. Ari kan buang kande dah. Onde. Lai kau mandanga ande tu. Onde. Onde. Sadar lah, lai. Wah. Ah, anjak lai kuah, ah. Anjak lai kuah. Anjak kuah. Onde, onde. Kuah. Anjak kuah. Eh. Onde. Ah, tu akibeknyo nah, awak cadiak buruak. Kamanakan di alua san. Barasonyo. Mantang aniang-aniang kamanakan, ndak pandai manakan malawan dikicuah san. Agiah lah gagai sagalo saketek, kok patai, kok jariang, ah, nambah buah deh. Ndak lai paralu banyak deh, ndak limo buah lah ka jadi. Eh, ndak deh, apo ni? Ah, mati deh, kin. Ah, pulang jalan amak juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh. Iyo ko mintuo, ka mancaliak emak, pi lah jatuah ka lamari. Oh, iyo, iyo, lah. Ko lah duduak siko, duduak, duduak, siko, duduak, duduak, Sariah. Nyak, nyak, siko, Sariah, ba carito tadi kan. Ah, ba, Mak. Lai ndak sakik, Mak, lai? Indak, ko, kakak kau dah duo sang karajo sasorang. Ah, ado, 5 ari nan lalu. Nyantan ubek. Nyantan ubek kamari keceknyo minyak sumua badak. Sumua badak nan rancak ceknyo. Ha, kiro lah kanai minyak sumua badak tu, den kok malagak den dek, eh. Basihambuang den dek, eh. Ah, abih. Angek-angek cek. Lah kanai minyak sumua badak tu, kok basionjak den dek, eh. Payah mintuo mangipeh nyo. Iyo, tu. Ah, iyo deh, basudiang, pantang tu kan, abih tu. Ah, basuo di jalan je lo. Oh, suruah giliang ado kutu. Ah, tapi untuak urang calele keceknyo. Ah, urang ambiak minyak san. Oh, iyo. Minyak san ambiaknyo. Iyo. Nyo suruahnyo baru duo nah. Ndak tu ah. Oh, kini iyo nak dah. Iyo, kini ado kutu tu minyak. Cubo sobok ko caliak lah. Jadi mangka. Iyo nak tahu den patang tu, Mak. Nyo suruah giliang san. Salah baok nyo ndak, salah magiah nyo. Ndak ado urang nan sangajo nah. Hanyo sangajo nyo dah. Sangajo kan nyo ndak ado dapek, nyo mintak pokat, mintak duo karambia, kan mintak lauak bagai. Makan iyo. Iyo amak, iyo lo. Iyo tuo mintak karambia, tek ka samba dak dapek lo dek tuo. Agiah molah inyo. Ah, tu kok jatuah datang nak tuo. Wah. Ha, pas lo seduh. Ah, jadi campur lai urusan urang lai. Urang urusan urang jo keluarga urang campur lah. Nah, tu dah den pai miliak anjiang lu. Nah, tadi anjiang anak tu pernah miliak anjiang kan karajo tu. Ya, dah lah, dah lah, lah baiak. Lah, anjiang dah lupo deh nak. Miliak anjiang. Baru lah baiak tu lala deh nak. Angkat dah, ha. Oi, mak bangkiah, bah. Tu mak awak tu, ah. Dia ndak ka berang lah, dia. Woi, mari lah lu lah. Oi, mak, mak. Lah segeh, mak, mak. Eh, lah segeh, mak. Encak buek ubek datang agak ya, mak. Segeh kecek pantuak diang, mana pun den. Maladak ka diang. Den darak, den garindang. Maladak ka diang. Patabi pasai wak diang, ah. Siwak dia. Abih emosi wak di kamanakan ah, nyo karajo awak, mamaknyo nyo karajo nyo lai. Ah, kamanakan kah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, iyo, tabik, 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 cuba raga awak di kamanakan. Baa kok tabik dah sudah dah. Bana ka tabik dah, lah awak lah sudah nyo karajo, dah tu lah baiak mak-mak keceknyo. Ha. Eh. Cak kamanakan tu lah nyo tanyo. Naiak. Ndak namuah dek itu dah, dah. Naiak sabaransang nan dek, eh. Tampia dan haban di batu tadi lai. Ah. Eh, jan mah. Yo, ba ndak na, nyo tu awak sakik, ba, nyo bitu lah lai nah. Ah, nyo bitu mah dah. Nyo dikana jo bana nyo. Ah, ndak amuah basikareh se awak deh. Ah. Ba ndak ka, nyo bitu nyo dah lah dek kamanakan dah. Alai ko dah pandai baradek ka inyo. Mintak jariang, mintak pokat, mintak patai, mintak karambia, lai ko pandai dah baradek ka inyo. Ka kamanakan dah. Aco dah kana tu. Iko mak sarambai ka babiak-biak tu nah. Eh, den sabagai bini, ayo ka tu, belum tantu lai laki ko nan bana se lai ka dah. Nyo iyo tunjuak manunjuak awak laki bini ko, itu guno baiyo-iyo laki bini. Ah, co dah ka, lai ado dah baradek kamanakan dah. Co dah tanyo dah. Iyo, nah, nah. Iyo lai ado baradek kamanakan dah. Iyo, jujur nah. Dah manjawek. Iyo, nah, nah, tapadiah taruih sanyo di den tu ndak lah namuah kadang-kadang. Ah, itu mangkonyo. Ah, kok tasakik sanyo taruih, kok gaek awak sia nan ka maben. Ah, itu. Mantang wak sabagai mamak, jadi mamak urang. Iyo lai, Mak Sarambai lai sihat sajo. Ah, kok ndak sihat Mak Sarambai tu, anak-anak nak jauah di rantau umpamo kana. Mati deh beko. Ah, tu sia ka mabeh nda. Iyo, iyo, iyo. Ah, tu kok masak jariang patai agiah nyo dah paralu banyak deh. Agak ciek jadinyo. Ah, iyo, iyo. Ah, bagiah jo awak. Nah, tu dah, iyo, iyo, takana lah deh nah, kamanakan den, iyo. Yo tatindeh, yo tatindeh nanyo di den, dak lah, mantang-mantang dia lah mamaknyo den kuasai sasado tu dah. Ah, kuasai sasado dah. Eh, pandai Mak Sarambai den ni, sayang bana den ni, yo pandai bana. Telepon lai minta maaf ka inyo. Yo, yo, telepon. Kan dak lah paralu mantang awak mamak urang den. Ah, kamanakan tando awak salah minta maaf ka inyo. Embau nyo kamanakan teh. Ko api lah dia lah kan. Ande telepon lah, naikkan dulu. Ah, telepon lah. Halo. Ah, waalaikumsalam, Nano. Ah, Kak. Lai bana kamanakan ndak takana dek. Mari lang lah, bawa nopa gai sari ya, mari ang tigo lah, ka, kasado lah. Ado kamari lang, kamari salah, ado paralu. Oh, nya, kau ado paralu nya dia lah. Ah, ya, mari lang baduo lah. Den tunggu ang capek. Ndak kanai berang-berang dah. Nah, aceh mintuang dah, aceh Mak Sarambai dah, ndak kanai berang dah. Kanai berang-berang dah. Mari lah. Jan takuik lah, jan takuik lah, mari lah. Ayo lah, lah. Jan takuik lah, mari lah. Nah, mari lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, siap, siap, duduak siko ah. Duduak, duduak, duduak kau balah mari ah. Ah, siko ah. Ah, duduak kau siko ah. Siko ni, Sari. Bang, Mak. Ah, iko cek den, Jang, ah. Oh, baa namonyo tu, salamo iko, yo, namonyo mamak dek ang. Ah, iyo, baa namonyo tu. Salamo ko iyo lah balau sa, bak kato balau sa maambiak isi ladang. Iyo lah marajo di ati bamato, marajo di ati bamato di sutan salamo iko. Basutan di mato. Ah, basutan di mato den. Jadi kini gitu ah. Oh, supayo ang jan, den antah yang antah ka beko, antah bisuak den, ndak tantu nan angok ko dah, Jang, ah. Ah, angok den pilah ciek-ciek kateh ka bawah kini nyo. Iyo. Lah takana lah bana dek balau. Ah, jadi kadang kateh ka bawah angok, kadang kateh ciek, bawah ciek kan. Ah, jadi antah ka beko, antah ka bisuak. Jadi tantang awak ko ko, mamak salamo iko ko, yo, mamak den deh. Ah. Nah, yo, sari yo. Ah, kok takah tu kan sanang lah di kami. Ah, kecek ko nopa, nopa kan dapek mari nah. Kok ado patai jariang babuah. Apo nanyo dano sasambah ambiak lah. Ah, lai yo. Kok ado kecek ko nopa. Tadi lah disabuik tadi. Ah, keputusan udah salah samo teh. Ah, inyo bitu ah. Tu ceknyo. Ndak, misalnyo, kalau ang nak nyo, oh, nyo patai, nyo jariang, nyo pokat, nyo, ah, tu lah parak awak basamo, nah, ambiak salah. Nah, ndak lah bisa den mangkuasoi, dah tu kan basamo nyo. Itu kan paninggalan niniak mamak awak dulu, teh, niniak moyang awak dulu. Ayolah, ah, itu nak. Yo, dunsanak, mako barakhir pulolah acara Lawak Minang apa kami kini ko, dunsanak. Seandainyo ado talantuang jak ka naiak, tagisia jak ka turun. Maklum sajo dunsanak, bukan kami niaik jo singajo, cuma mancari di ma nan ka sanang dunsanak, nan ka lawak bagi urang nak, dunsanak yo. Di hiburan sejenak kami yo, sanak yo. Dan diakhiri dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menonton.